Beli, beli cilok. Cilok 2000 bae, Be. 2000? Iya. Yuk, cilok yuk. Cilok yuk. Oh, berapa? 10.000, Be. Oke. Eh, ringan kan. Ringan. Ya, aku jadi aku 20.000, Be. Oh, 10.000 yang aku. Yuk, berarti nambah, eh. Aku duluan ya. Oh, iya, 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 iya. Nah, kan aku cuma 10.000, dia banyak. Oh, iya, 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 iya. Eh? Pakai cabe dak, Yuk? Bisa, Be. Duluan, Yuk. Kan aku duluan. Iya, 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 iya. Sabar, eh, sabar. Kecap, Yuk. Dak usah. Oh, dak usah. Tambahin dak, Yuk? Bening dah aku, Yuk. Bening. Oke, alai. Nah, kasih. Pas aja aku tadi ya. Oke, oke. Yuk, 10 yuk, eh, 20 ya. Jadi yuk, 2000 bae, 2000 bae. Kata 20 ya? 20. Bi, 2000 bae, Bi. Iyo. Tidak jadi, 20.000. Tidak jadi. Ada 2000 inilah. Ai, kau ni besak gaya. Aku tadi tu, Bi. Oh, masa, masa? Tadi lah kau ngomong 20.000 kau ni. Tidak jadi, aku tidak jadi beli. Oi, dah. Kurang ajar nian.